بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, sambala-bala, babay mama, nu mamanamba nia, ya maitu na su nia ba a gay na Isnin, su muhadara tanu. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin langun-langun sa kanu nia a manga galebekan tanu, ya maitu na su kapanuntay sa kanu bitiala nu agama Islam. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nakasampay su manga umur tanu sa kanu nia a gay. Kagina ka maitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na ya tanu maudu saguna atawa ka pembitialan na hukuman nu kapangagi sa ilmu. Endu kapianan nin i ilmu ba antu, endu kuan, endu dait a tuntayan. Ya tanu kinatundug sa nia ba a topic na kagina kagay antu na dikena ba nambitiala tanu i kangadsabapan katuturu kanu tau sia sa kanu agama Islam, maitu bun su kangadsabapan nu katadi nin, na nia ba ka nailay tanu i dait itundug tanu i nia ba a topic. Kagina lu sa nangambitiala tanu antu na ya nin kangapantekan su manga ped lun a manga balapantag a benal, na lu sa kanu kadsabapan nu katuturu kanu tau, na lu sa kanu kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala, na ya nin katimbang na kapagilmu. Uway, kapaganad. Uway, endu kapangilay sa ustu sa ya maitu na su tau na di sekanin ta'assub sa ya maitu na ya nin bu pakikinegen na su lekanin. Na entu ba su entu sa pedtalun antu a upama na katuturu kanu tau. Na uman kanu kapegkatadi nin na maitu ba. Ya nin mana menting ka su tau antu ka di mangagi, endu di nin sabutan su agama nin, endu di nin kapetan su Qur'an endu hadis, endu aden antu na ta'assub, ya maitu na ya nin pakikinegen na lekanin na entu ba i katadi nin, kagina ka maitu na nia ba. Na ilmu a nia, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na madakel bun i kinambitiala tanu sa nia ba, u katanudan nu bu su ngin su topic tanu a كن عالما أو مستمعا، ya, أو متعلما أو مستمعا ولا تكن الرابع. Aden ka su ginawa nengka sa maumbal ka ulama, upama ka magaga nengka, u di den manem na pamakikineg ka. U di den manem na pangagi ka. Pangagi ka, pamakikineg ka, di ka maadna su ginawa nengka sa da sa telu antu, ya nin mana di ka pan magatu sa kaulama nengka, na di ka pan mangagi, na di ka pan makikineg, na entu ba i ikapat, na da lu ba, na makabinasa ba entu. Na kagina ka maitu na entu ba, madakel i kinambitiala tanu sa nia, ugaid na entu ba, pebpaumanan tanu, pembagun tanu ba nia, i-preview tanu, i-remind tanu manem su pedtalun ba nia kapagilmu. Na maya, kapagilmu a nia, manga pagali ku, na paganay lun na sia sa kukuman nin. Na ilmu a nia na dua timan i klasi nin amengka pebputusen. Ilmu sa sia sa pantag sa ka-Islami, bitiala sa kanu agama. Ikadua na ilmu sia sa kanu kadudunia, ya nin mana su ukit u kapendunia nu tau. Na ya nin katimbang na su ilmu antu sia sa pantag sa ka-Islami na wagib sa kanu tau sa, ya pedtalun antu a wagib na tig a binedtuan na kitab sa fardu ain. Ya nin mana na wagib a nakatukel sa kanu uman i isa da nakalibeli lun. Babay mama. Na basta nawagiban sa kapangagi nin sa kanu agama nin sa nia ba ya ngibitiala sa agama nin sa nia mapenggalebeken na nia uman gaid. Ya nin mana na ukit a kapagabdas nengka, ukit a kadsambayang nengka, ukit a panun i akida, iman a makasugat. Panun i sia sa upama na ukit a sia sa kapuasa. Ka dikena manem ya nin mana i apia su maulad na benal antu na wagib sa kanu uman i isa dili. Ya nin mana upama kapagulama den, maya den besa, ya nin mana langun a embalangan a kitab na maya kasabutan nu tu den na da intu maaden sa wagib sa kanu individual sa kanu manga taw a manga Muslim. Ya nia pedtalun na nia wagib sa kanilan sa ya nin mana fardu ain sa makandusa su taw a Muslim amengka di nin kapangagian na ngin su penggalebeken nin antu sia sa kanu timbang a uman ged den. Sia sa kanu ukit u kasimba nin sa Allahu Ta'ala a penggalebeken nin. Sa maitu ba sa kuan antu ukit a kangadsuti, upama kapagabdas, taman kanu salakaw pan. Kagina su kapagulad lun sa ya nin mana maya den besa maya nagulama den a nia na dikena wagib sa uman i isa. Sa ya nin mana na kapardu ain. Ugaid a su makaustu sa lekanin sia kanu kapagagama nin, ha? Na wagib ba nia mana su di enggalebek lun entu ba, di mangagi lun, na ka di nin ba entu masaut, ha? Na ya nin mana na pakambaladusa sekanin. Pakambaladusa. Na ya ntu ikadua ilmu, dikena maitu sa nia ba, paganay a nia ilmu nia sa ka-Islami. Upama na maya ba sa penggalebeken nia sa uman ged den, atawa ka su kanggalebek u taw sa kanu kasimba nin sa Allahu Ta'ala na fardu ain, na ilmu antu kadudunia, ya nin mana na maya ba sa manga kapangagi sa medicine, kapangagi sa manga engineer, endu ukit a manga endaw pan san a ukit a manga uyag-uyag na fardu kifaya. Ya pedtalun a fardu kifaya na asal bu na aden makapangagi lun kanu maginged, na di den kawagiban su nangasa man tu. Kagina amain manem ka da mangagi lun, na makandusa manem bun silan langun, mamakandagita silan kagina di makadtawi sa mapia su kapaginged. Di makadtawi sa mapia su kapaguyag-uyag u manga Muslim. Kagina pamakakumplitu ay bun i nia. Na nia ba i embidaya nin, ya nin mana mbalinganan tanu. Su agama, su ilmu a pantag sa kapedsimba sa Allahu Ta'ala. Kanggalebek u taw a importante nin sia sa kanu kasimba nin sa Allahu Ta'ala, gamanat sa ukit a manga kapagabdas, kapedsuti, endu akida nin, endu su langun nu aden relation nin sa kanu kasimba nin, kanggalebek nin sa kanu kasimba nin kanu Allahu Ta'ala, su katuntay nin kanu Allahu Ta'ala, na fardu ain ba entu sa ya mana makandusa su taw amengka di nin pangagian. Ya nin mana na menggay ta sa upama ka su taw ka di makabatia sa Qur'an. Sa dikena man i sa kapembatia na maya nin sa makontestan na nia, ugaid di makabatia sa Fatiha. Na di makabatia sa manga sakeb. Na di kapakay na di nin pagapasen. Kagina amengka di nin pagapasen na pakambaladusa. Kagina wagib sa lekanin i gataw makalangag nin su Fatiha. Na endu taman kanu manga sakeb pan, ya pedtalun a sakeb, pedtalun tanu su pamatian antu manga sura ipembatian kanu ulian nu Fatiha. Na entu na wagib, fardu ain. Umengka aden di enggalebek lun na makandusa, aden antu i dawa nin tig nin, da laki san ka dikena ku bun ustadz. Udi na dikena ku nangagi sa upama na Arabi ka English i pinangagian ku, di makadawa entu kagina basta Muslim ka pan, na nasisita na wagib sa leka sa ya nin mana na kinawagib a makambaladusa ka amengka di nengka katawan su ukit antu a, ya nin katiman su manga basic, su manga pangagian antu a nasisita na kanggalebek nengka sa timbang a uyag-uyag nengka ba entu sa uman ged den. Na entu ba na wagib ba entu sa fardu ain. Pantag kanu kulad nin a benal, kuladan nin a benal. Na dikena intu fardu ain ka fardu kifaya bu. Ikadua ilmu, na su ilmu antu a maitu ba sa pedtalun tanu antu uyag-uyag sa dunia, mana manga engineer, medicine, taman kanu ped pan manga nurse anan upama, na langun a namba na fardu kifaya. Amengka aden gataw lun kanu manga Muslim, lu ba kanu inged antu a makapangagi lun, na makalipuasan. So, di makambaladusa su manga Muslim antu kagina aden mambu migataw lun, entu ba i kadsabapan na kadtawi nu uyag-uyag. Na ugaid amengka da mangagi lun, na makambaladusa silan langun. Na nia ba kapagilmu nia manga pagali ku manga Bangsamoro, na di pakanautan sa ginawa nu taw Muslim. Kagina maitu ba, ikaisa na entu ba pembalinganan tanu wagib. Sa entu ba su manga, maya ba sa manga galebekan nia manga, ya nin mana, su taw Muslim a di mataw edsambayang. Ha? Na nasisita na lidu nin i ginawa nin sa gataw sekanin sa ukit a kadsambayang. Uway. Ngin ba nan i pamatian nin iganat sa kanu kapagabdas. Su langun nu galebekan sia kanu kapedsambayang. Na maitu bun sia sa kanu manga ped pan antu manga penggalebekan. Kapedsuti. Panun san i ukit a upama na kabegu sa kanu manga dait antu a pebbeguan. Ngin i bibidaya nin i pebbeguan a tig nin na aden hadas. Aden upama na hadas a manaut, aden masla a hadas. Ngin i bibidaya nin, langun na nia ba na dait kanu taw a Muslim i katuntayan, ka di nin katuntayan na makambaladusa. Na pantag sa ilmu a nia, kambalinganan tanu sa nia, pambalinganan tanu, na dikena kapardu kifaya bu. Na sia tanu pawang, manga pagali ku, manga Bangsamoro, sa ngin-ngin ba nia i kapianan nin. Na timbalen tanu i bitiala nin sa, kagina nia madakel bun i kapegkakineg tanu, na tidtu-tidtu i kapianan na nia ba i kapangagi a nia sa ilmu. Labi-labi den i nia ba i pantag sa kaislam a nia, kagina nia ba su gaendaman tanu su nia ba i peg kanu limat a peg kanu taw. Na su ilmu nin. Su natawan nin a ilmu a nakapamandu nin, nakangguna lun su entain a taw, na taman sa minatay den sekanin, na aden lekanin a pusintu lun. Na tembu antu dait a ba nia pagapasen a taw. Ya dait a, upama nia ba, usalen su upama na akal, mangeni-ngeni taw sa Allahu Ta'ala sa upama na engganu umunan nu Allahu Ta'ala sa ilmu. Sa dikena ya nin maana enduka bu makakua sa pahala ka masela pan a benal makua nengka ilmu. Asal bu na nakakua ka sa ilmu na ya pagan-pagan na ingguna nengka kanu ginawa nengka endu su manga pagali nengka, su manga wata nengka endu magaga nengka, labi sa saguna ba nia miniseg a benal i ukit a nia, kapendakwa a nia. Apia upama na pegkigil-kigil ka bu san sa pedtulugan ka nan, na makandakwa ka, kagina maka-share nengka i langun a manga bitiala sa wasiatan a nia ba i Islam a nia, aden pahala nengka lun. Na kagina ka maitu. Na matia tanu sa manga pila timan bu hadis, sa ipapegkainem tanu kanu ginawa tanu nia ba ilmu a nia, na masela benal i kapianan nin, sa entu ba mambu i tidtu-tidtu na su ilmu antu sa kaislam i. Kagina, ilay nu a, langun a galebekan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, maka-involve sa kanu kaped nengka. Na ped ba namba pedtandan. Ped ba namba kinabaluy nu agama Islam sa masela benal i pahala nin. Panun antu? Langun a manga galebekan ba nia, pinakapia na Islam, na tanan manga mapia. Na ugaid a nia ba i ped a kinabida nu amaingka su penggalebek nengka makalagit i kaped nengka. Panun antu? Sia sa sambayang, na da den pimbeling-belingan i kapedsambayang a nia, masela benal a pahala nin. Endu tidtu-tidtu i kapianan nin, ugaid a ginawa nengka bu i kagaga nin. Uway, ginawa nengka bu. Di pakamung i kaped nengka sa ya nin maana, amaingka edsambayang ka, na kaped nengka na makakua sa pahala. Di, ugaid a su ilmu, na su pahala nin sa leka, na su ilmu ba antu na makaamung ka su kaped nengka, ka endu nengka sia kapangusiatan, endu nengka sia embitiala su agama antu, sa magidsan bun i nakaukit sa ngali nengka, udi na inisulat nengka, u ini-share nengka sa lekanin, na nakalagit sekanin kagina entu ba i ped kanu kapianan nu ilmu antu. Maitu bun su kapendakwa. Kapendakwa na ikaisa bun i na simba. Na nukena antu ka, ngin i sabap a ped a sikritu sa kasela na pahala nin a benal? Kagina langun a mandakwa nengka, langun a masampay na bitiala nengka antu a nakapaginugut, na aden antu na nakapaginugut, na aden pahala nengka, na ngin i kian nengka inipamagata a timpan. Na langun antu aden leka na pusintu. Na maitu ba i nia ba ilmu a nia, na nia ba i pedtalun a nia a manga simba a pakaalat, paka-involve sa kaped ta, ped a nadsabapan a kinagkasela na pahala nin a benal. Na tembu antu, dikena ba tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia kanu kinadtalu nin tig nin, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluh." Amaingka minatay den su taw, su tupu ni Adam, babay mama, na da den katalenan nin i langun a galebek nin. Na panun mambu di nin katalen sa di den makadsambayang kagina minatay, di den makapagupisina, di den makapangagi, di den makanegosyo, langun kagina ngin-ngin i ilebeng. Ilebeng bu. Uway, kapianan, kuan, ilebeng sekanin sa lupa. Na ngin i manggula nin, telu timan tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di matebped. Ngin-ngin, su ilmu nin. Ped ba entu su ilmu nin a nakapamandu nin, nakangguna lun su manga taw. Na di ba entu matebped, ka taman sa san den sekanin sa lebeng anan, na pedtalaguy ba entu i pahala nin sa lekanin. Kagina pakangguna su manga taw. Na ngin i kian nengka nu mapia i inipamandu nengka. Sa ya nin man mau pagingatan, amaingka mawag man i nakapamandu nengka na tig u manga matua mambobaran ka. Makasalsal ka. Ikawagan nin. Amaingka mapia man, mapia. Na nia ba, na entu ba, ngin-ngin i di matebped. Na tembu antu upama na dait a ba na pagapasen a taw i aden makua nin sa kanu ilmu, makakua sa ilmu. Na ikadua a di matebped sa kanu taw sa apia san sekanin sa lebeng nin na ya mana minatay, na amaingka aden wata nin. Aden wata nin a tinarbia nin, ya nin mana nakatidtu sia sa kanu agama Islam. Waladun salih. Babay mama. Entu ba a wata nin, na mangeni sa lekanin indua nin. Na upama ka di kanin indua, na apia di kanin bun indua na, asal bu a nakatidtu kanu agama Islam kagina su galebek u wata antu a mapia, Na apia di ka nin pan ipendua, na da den a aden den puwisin tun ka lun. Kanggalebek nin sa mapia, ha? Na aden puwisin tun ka lun. Dikena mana su wata a di makapuwisin tu sa lukes nin, upama enggalebek su lukes nin sa simba, na di pakakua i wata nan. Kagina mambu, ya nin antu di kapegkakua ka dikena sekanin i kapital. Wata antu na lu nakabpun sa kani dua antu a lukes. Entu ba, ya nin katimbelan na su paganay antu a di matebped na su ilmu, nia ba ilmu ba nia sa kaislami, taman sa inamung u manga ulama pan su ilmu. Apia dikena bun kaislami, ilmu a dikena haram. Kagina ya ilmu i haram, mana manga ilmu sihiran. Maya ba sa ilmu na nia kadudunia na inipamandu nengka mambu. Upama na inibepat nengka bun sa ya nengka niat a kuan na pakamung ba entu, ugaid na entu ba mabagel a benal a bitiala, number 1 na su ilmu a sia sa kaislami. Na entu ba, ngin antu, su wata nengka. Na ikatelu a di matebped na amengka su taw ka nakapangenggay sa, nakapanadeka sa ngin i tig nin sadeka na di kadala. Ya nin mana maya ba sa maya komba sa manga masgit na kamung ka lu ba, udi mismo sekanin, upama na napatindeg, atawa ka madrasa, atawa ka kayut, atawa ka gumba, na kagina entu na matag gaminatay den antu bun. Ngintu su sadeka a dikena maitu ba da pahala nin? Di, aden pahala nin, uway, kagina katebped. Na kinanggay nengka na, amengka nakan u taw antu, kuan ka na basa nin su inenggay nengka a kulta na da den pagilayn. Maitu ba su manga ped a manga sadeka. Ugaid na su sadeka antu a katabun, kagina masgit antu entu bun midtindeg, na langun na pedsambayang, na aden ka lun a pahala. Na maitu bun i kayut antu, upama ka kayut. Maitu bun amengka napaprint su taw sa manga kitab, udi na Quran. Taman kanu salakaw pan. Na nia ba tidtu i mama nia manga pagali ku manga Bangsamoro, i tidtu-tidtu a kapianan nu ilmu, nia ba i kapagilmu ba nia sa agama Islam, na ngin antu, di katebped sa kanu taw sa apia san sa lebeng nin anan, na pakatinguma su pahala, na tidtu-tidtu pakasisita ka sa pahala, maitu bun su wata nengka a nakatidtu, babay mama, kena ya nin pidtalu sa mama bu. Na indua ka nin atawa ka di ka nin indua, na basta enggalebek pan sa mapia na aden puwisin tun ka lun. Ugaid na saka minuna pan amengka indua ka nin. Na ikatelu, na su manga sadeka antu a jariya. Ya, nia ba i tig nin a sadeka jariya. Ya mana nin sa basa ta, kagina basa Arabi nia su nakapangenggay, su nakadsadeka nengka a pedtalaguy. Ya mana nambun. Na kagina ka maitu na ngin pan, madakel pan a benal a manga hadis. Endu aden manga ayatan a linabit u Allahu Ta'ala i kapianan na nia i kapagilmu a nia. Na sa maya nia, na nakua tanu i kukuman nin i kapagilmu a nia santu ba pembalinganan tanu, sia maitu na amengka su ilmu antu a sia sa kaislami a pantag sa nia ba i ukit a penggalebeken na taw a nia sa kapedsimba nin sa Allahu Ta'ala, katuntay nin kanu Allahu Ta'ala, kasabut nin kanu Allahu Ta'ala sa ya den pagan-paganay su akida nin. Sa maya na langun tanu ba nia na upama ka su da makapangagi sa maulad sa akida, na masiken kakineg tanu na bitiala nia. Uway, kakineg tanu endu su ped a madakel sa pangagi den na namba ilmu, na kuan ba namba, fardu ain. Fardu ain kagina di masult sa kanu taw a Muslim i di nin kasabutan su Allahu Ta'ala na mailay lun. Kagina kasabutan lu san sa akida na ya nin pangagian san na panun antu i kapaginugut nengka, sa kagina su Allahu Ta'ala di kailay. Na ngin ba nan i tindeg nengka san sa pusu nengka anan sa kanu Allahu Ta'ala. Apia su bitiala bu sa maya endaw sekanin. Na nasisita kasabutan nengka. Matantu bipia, kagina pimbitiala na Quran, na namba i akida anan. Na ya liu lun na su manga kapedsimba sa Allahu Ta'ala, maitu masa na madakel sa maya kinamabalingan tanu, na nia ba na fardu ain. Ya nin mana na wajib sa kanu uman i taw Muslim, babay mama kakawasan, dikena kakawasan su di nin nggulan ba nia ba ka di nin sabutan. Na upaman tanu sa example sa su di makabatia sa Fatiha. Na itagu nin sa ginawa nin amengka kuan na di nin makadawai tig nin, kagina saki mana, upama na ngin pan na gobernor aku na da saki nan. Di, da makalibri ka, basta Muslim ka pan. Na nasisita wajib i katuntay nengka kanu ukit u kapenggalebek nengka kanu agama nengka antu. Ukit a kapagabdas, nasisita paganadan nin. Ngin pan, apia kangatayammum. Uway, kangatayammum, kapunas sa midyas, taman kanu salakaw pan a penggalebeken nengka intu sa seka a Muslim. Na pantag kanu maya kagulama, sa pagulama den, na dikena intu fardu ain ka wajib, uway, fardu kifaya. Ya nin mana amengka aden nangulama, sa tidtu-tidtu kinaulama na di den kena wajib i maulaman tanu langun na manga taw a nia. Ugaid na su manga basic antu a pedtuntayan. Su ikadua antu a ilmu, fardu ain ka fardu kifaya, asal na makapangagi lun. Na ya maitu na upaman tanu sa mana maya ba sa manga medicine, endu manga nurse, endu manga kuan a di makadawi su uyag-uyag u manga taw, ya tabia na aden makapangagi lun. Na Fardu kifaya, pedtalun a fardu kifaya, na dikena lapat kanu manga taw ka asal bu aden nakapangagi lun, na makalibeli den su manga taw antu sa kabaladusan. So, dikena, di silan makandusa, dikena maitu sa ilmu antu a paganay. Na entu ba, sia sa kapianan nu ilmu, na tidtu-tidtu maitu masa na abit tanu antu. Na nduken nia manga pagali ku, manga bangsaku, ka dait ba nia, dait i nia ba kuana, pedtuntayan tanu. Maitu ba sa bitiala tanu antu, ngin i pagan-paganay antu a kinambitiala ku sa lekanu, kagina kapagilmuan nia, nia bun ba i ped a asas sa nambitiala tanu antu a katadin na taw. Katadin na taw sa kanu agama nin, na amaingka di nin kasabutan, di nin pangagian. Na endu maitu ba sa nangalabit ku antu, aden antu a piyapangagian nin manem, amaingka makadsipat. Sa mana na ya nin bu kilalan. Na endaw i lekanin a kinagkataw. Ka di den muman, di makikineg sa ped. Entu ba i tig nin a ta'assub antu, udi na mamagigiling. Na kagina ka maitu, na aden gamut nin nia, ya gamut lu na mangagi. Mangagi, maganad su taw. Na kagina kapangagi endu paganad. Na sa maya nia, na kapangagi nia sa saguna a timpu. Na di masulut sa, ya nin mana langun na manga taw nia a Muslim. Na su kapangagi nilan kanu ilmu antu a nakawagib sa kanilan na ingan nin manga wata nia a manga nguda pan sa mailmu sa madrasa. Di masulut intu. Di masulut kagina su matua, na di masulut. Sa kaingan nin pan sa mana-mana ba sa kapamadrasa nan. Upama na kapangagi na upama na mapita malulem. Na ugaid a ya limu nu Allahu Ta'ala tidtu-tidtu sa lekitanu a, sekitanu ba nia manga Bangsamoro kagina nia tanu bun sa pisu ka dunia, kagina nia limu na lapat i nia, na nia den ba i kinambuat a manga, nia den ba social media nia, a tidtu i nia amaingka masugat u taw i kapakaid nin lun. Na limu nu Allahu Ta'ala kagina apia di bun gaid ndugatan. Asal bu a makabetad nin sa mapia su uras nin, na endu aden sa lekanin i sekel. Aden sa lekanin i tawfik u Allahu Ta'ala sia, ya nin mana na kaumunan nin su kapangagi antu. Kagina ya problema manem, na apia maya den bun i kinambuat nin i nia ba manga limu nu Allahu Ta'ala, na amaingka sia mausal sa mawag, na tidtu-tidtu kamawagan su taw. Udi na di bun mausal sia sa mawag a mismu. Na ugaid a ya manggula nu taw na entu den ba i makabit nin taman nang sa upama na pila ka oras. Katimbang a ya langun u oras nin. Ya ipedtalu nan dosan. Na masela bun a kalugian. Na kagina ka maitu na atulen nu taw i apia ka mabit bun san. Endaw san mangga na nia ba na engganin sa upama na uras sa maya den ba sa nia na i-remind tanu bu i nia. Upama na su manga muhadarat, na atulen i panun a nia i kangguna nin. Sa upama na makasawit, makakineg, na ya tanu pembitialan saguna ba nia na nia ba manga ilmu ba nia. Sa magidsan bun i sia sa madrasa pangagian, sia sa university, sia sa upama na manga symposium, sia sa social media. Endaw den san a pegkuwan lun, na aden den a, aden wasiatan nu manga nanguna a manga ulama atawa ka su nanguna a manga Muslim. Ingatan su pegkuwan sa ilmu. Upama na pagingatan, pedsipatan. Na nia ba i ped a nia sa bitiala tanu nia, ped sa kanu muntu sa pembitialan tanu saguna. Ya nin mana, na kapangagian tanu saguna i, ngin i nia ba i upama na pedsipatan. Kagina, nduken? Kagina kapangagi nia na entu ba, pangagi ka, na kaingatan ka, pedsipatan ka su kakuwan ku antu. Na tembu antu, ya bitiala nu ped a manga ulama na tig nin, amaingka matia ka sa kitab, na ilay ka muna su author nin. Ya pedtalun antu a author su muallif, su sinemulat kanu kitab. Kagina aden antu a ngin i kangan ku nu ya sinemulat lun. Na ya bun basa antu a basa nengka. Udi na basa Arab, kasabutan ka i basa antu, ugaid a sibay. Uway, na tembu antu, upama na pagingatan. Pagingatan sa ya kadtalu nu ikaisa kanu manga salafus salih. Si Anas ibn Sirin, atawa ka si Ibn Sirin. Nalabit ku bun kagina tig nin Ibn Sirin nia, Sirin ba nia tig nin, "Inna hadzal ilma dinukum. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum." Nia ba tig i Ibn Sirin, ilmu a pangagian nu. Ya nin mana, na nia ba kapangagian a taw ba nia. Sa nia ba manga ilmu nia pakikinegen tanu, endu pakikinegen nu entain a Muslim sa iganat sa naugetan. Iganat kanu nanguna pan, manga salafus salih. Na kagina pakikineg silan, pangagi bun silan sa ilmu, taman sa kagubal a dunia na pangagian bu i nia ba ilmu. Nia ba i pantag a nia sa ka-Islami. Na namba tig i Ibnu Sirin na ilemu ba anan a pangagian nu agama nu. Agama. Agama nu i namba. Fanzuru, na ilay nu, sipati nu, simasima nu. Amman ta'khudhuna dinakum, i entu ba pegkuwan nu ba antu sa ilmu. Kagina para di kanu makatimpu. Ka sa maya nia na madakel a pegkuwan kakinegan sa ilmu. Na pantag sa nia, aden antu a pakambida-bida. Aden antu a ngin i ka makineg ku kani kuana, nakineg ku kani kuana, ngin i ka endutan sia, nalibug tan. Mambu ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Ka iganatan i nan sa kanu timpu nu manga sahabat, na aden, kagina di man manusia man, na di man maaden nia sa magaga sa ya nin mana na maisabu. Di maaden i upama na pedtaun a nia makambidaya. Enduken, kagina maya sa palas a nia. Apia su kinapamangni nu Allahu Ta'ala sa manga palas a mbibidaya. Umengka ilay nu, aden manga gadung, aden maliga. Maitu ba i manga tau ba nia, manga akal i na maitu ba, ugaid na dayang ka maitu, na minumbay su agama Islam sa ukit. Minumbay su agama Islam sa ukit. Kagina ka maitu na nia ba, gagaw na di tanu pangkakuwa i nia bitiala nia, entain ba nia i det, endu ngin ba nia i sipat ataw pegkuwan tanu sa ilmu, endu panun san i enggulan tanu. Kagina nia ya tanu kapembitiala lun, na da i nia pagataken tanu, kagina bitiala bun sia sa agama Islam. Pakauman sa kanu ilmu tanu. Na kagina ka maitu, maitu ba, mbida-bida. Mbida, di den maaden i nia. Di den nia upama na magaga. Labi den sa saguna ba nia, kinauma na nia ba i social media na kanaunsanan. Kagina su paganay antu aden bun, ugaid na dikena maya upama na kinabepating kagina umay sa pedtalu sa nia ba sa social media. Na bali amengka su di mangagi ba, di magilmu na kasabangan ba antu, kagina amengka magilmu ka na di ka kasabangan. Ka aden ba nia manga tau, ilay nu ka sia sa manga bitiala nia, madakel benal sa manga komenta. Ampun bu sa kanu manga suled ku, manga pagali ku, ka dikena ku mambu pedtantu nu, kagina panggamutan tanu sa maya endu ipabayag tanu menem i panun ba nia i tindeg mambu sa nia ba maya endutan sia. Nia aden ba mambu maya nakalibugen. Nakalibugen maya manga ulama nia. Anu pa isendit nin sa kanu manga ulama. Uway kan, endu san i pegkuwan. Na manga pagali ku manga Bangsamoro na ilay nu ka ya bun ba nan katatapan, tabia maka-10 tabia sa nia ba kasabangan gaid. Aden pan antu kasabutan nu man ugaid kagina ya bun ba nan makagkenu gaid. Na aden pan antu amengka su dikena masasa ginawa nin su penggulan. Kapanuntu sa ilmu, kapedsabut na, namba i gkenu gaid anan. Taman sa dikena ba, upaman tanu sa kapagabun pebpuasa. San ba sa lekitanu anan. Labi-labi san ba sa lekitanu manga Bangsamoro. Na ya bun masela na bitiala nin na su manga tau antu tabia bu. Tabia maka-10 tabia na ya nin bu pebpuasa na pila gay bu. Aden pan antu di bu pebpuasa. Tig nin, ngin man ba tig nin ka upama na dapat 30. Ngin nangka 29 tinemen den na puasa. Ngin nangka pinasabang sa man, na entu ba a tau na di bun ba entu nggalebek sa, di bun gay pebpuasa. Ka nan bun ba i masela ba na bitiala nin, tabia maka-10, dikena man langun na. Ka aden menem masela bun i bitiala nin na ya nin tangga na pagilmu. Ugaid na katatapan na entu ba. Kagina ya man timian pakadawa nin. Na maya entu i pedtuntayan tanu, na da den i nia, aden bun sa kanu nangauna. Ugaid na ya nin gamut, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya nin paganay na amengka aden di pamagayunan, na nan sa Qur'an a pidtalu nin. Mana bun su bitiala nu lukes tanu antu, si Ustadz Salamat, nakineg ku Sheikh Salamat Hashim, Allah yarhamu. Nia ba tig nin i di ba nia pamagayunan na abi tig nin upama na kapamulid. Ya nin mana kapamulid. Kapedsilasila kanu kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na malumu benal tig nin i ukit nin. Amengka pedtalima su uman i isa ka pidtalu nu Allahu Ta'ala, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Amengka di kanu pembida-bida kanu, di kanu pakapamagayun sia kanu nggegesa, na ya nin gamut, kagina agama Islam i nia pembitialan na imbalingan nu sa Allahu Ta'ala, endu sa kanu sinugu nin, na ya kapambalingan nu sa Allahu Ta'ala, na ilayn san sa Qur'an anan. Ilayn san sa Qur'an anan, batian tig nin su Qur'an, gemanat sa Fatiha taman sa Qul a'udzu birabbin nas. I namba tig nin na kapamulid anan. Kapanggalebek anan sa maulid. Nan i kapedsilasila kanu kinambata kanu Nabi Muhammad. Ka upama tig nin ka di matun, ka ya nin mana dala. Da benal san sa Qur'an anan. O na ya nin tig nin mapia kanu manga tau antu ya nin pedtalun na siasian, na embaba tig nin silan, ka ya nin mana dala. Na amay menem tig nin ka matun san sa Qur'an anan, ya nin mana aden i siasian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinambata lun, Na ya tig nin dait kanu pedtalun antu sa di pamanadselasa na mangalimbaba silan sa ya manadselasa. Mayu benal tig nin. Da benal tig nin kuan problema. Na upama tig nin man ka kuan na umanan pun. Ilen man mu sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa kapagilay kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dikena ya bu kapagilay nin, pidtalu nin, pinggalebek nin. Endu kuan na, ngintu, nadsipat nin. Maitu man su manga sahabat nin. Na ilen bun ngintu aden gay nanggula nilan, endu nakasugu nilan, na amaingka tig ka di bun matun. Ha? Na maitu ilen nu kanu langun nu balangan nu hadis, na amaingka da bun, ay na panun antu mambu tig nin i kuan an. Na maya ba, maya ba. Na ugaid na ngintu su langun nu manga taw na makatalima sa maya ba? Na aden di makatalima. Aden di makatalima sa di ta pedtalu na, ka da pagatakan ta i sumigkataw, da gkataw. Ka aden antu na tig nin, ya matagu sa ginawa nin na tig nin dukena nan. Kagina di nin pun upama, di nin ba upama na pegkapetan sa tidtu-tidtu i bitiala antu sa Qur'an antu endu hadis antu, kagina pagamuan nin pun sa pamikilan nin, tig nin panun antu kapapegkawagan. Ha, enduken kapapegkawagan i ya pedselaselan na su kinambata kanu Nabi Muhammad, ngin i mawag san. Na kagina manga pagali ku manga Bangsamoro, sia sa kapagagama, na ya bitiala nu manga ulama na ya asal, na di kapangumbasan sa leka. Ka di mapakay i aden umbalen nengka simba sa Allahu Ta'ala, ya tabia na ma syara'a Allahu wa rasuluh, na endaw i aden kitab nin a inumbal nu Allahu Ta'ala, na inumbal nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amaingka da kitab nin sa inumbal, na di kapapalawani. Na nia ba i kanggula nin a nia. Nia ba i kanggula nin a nia. Ka aden manga taw a maitu ba. Na ngintu, upama ka su maitu ba. Na ngintu, ngin manggula, na kagina ka nia nin antu a pakapegkailay, na maya. Patalusen tanu bitiala tanu a nia. Nia ba kinambibidayan a nia ba kapegkailay a nia manga pagali ku manga Bangsamoro. Na gagaw na di tanu pan kalabita i nia tidtu-tidtu a nia, panun a nia i sipat a endaw ta kagina nadtalu tanu kagina antu i pedsipatan su pegkuwan ka sa ilmu. Na malabit tanu ngin i manga sipat nin. Na ugaid a pembitialan tanu man nia paguna introduction a nia ba i enduken a nia kanggula i maya ba. Na maitu ba antu ba i gamut nin, su di pamagayunan, na su Allahu Ta'ala, na da nin tigu upama, chairman anu na nu umpungan, si Ustadz Ahmad Hashim, nan tig nin su Qur'an. Sinugu tanu, imbalingan tanu kanu Qur'an endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia ba pedtalun a nia kambibidayan a kapegkailay na entu ba, pebpaumanan ku, iganat pan kanu timpu nu manga kuan a, manga nanguna a manga Muslim. Ya liu lu na su timpu nu Nabi Muhammad, da pan sekanin matay, na nadala ka kuan a lu ka lekanin bu, sekanin i pebpayag. Ugaid a apia entu ba na aden bun den upama na manga kambibidayan. Ugaid a ya nin bidayan sa saguna na kagina pakaisa lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasolve bun sa entu ba. Na ya nin nanggula manga pagali ku manga Bangsamoro. Na sia ba sa kapembibidayan nia. Na aden antu na, maitu ba i gamut nin sa pedtalun ku antu na, aden sia manga nangadtalu a, aden sia manga branch, manga branch bu sia sa agama-agama Islam, kagina ya pagan-pagani na sia sa akida. Sia sa akida. Na iganatan sa kanu nanguna pan a manga nabi. Taman sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naulid na nabi na isa bu i akida. Amaingka ilen ka i bitiala sa akida na di mapakay makabibidaya. Na di mapakay makabibidaya. Taman sa da bun pakaya sa makabibidaya. Na entain i semibay, na namba, na upama na kinasibay nin antu na di mapia. Kagina, enduken, su al-anbiya ikhwa, su manga nabi na edsusuled, na su akida nilan na satiman bu. Na nia ba i pedtanudan, sia sa akida, na ya inipapata na isi na satiman bu i akida upama na det, ka su langun nu salakaw na di makasugat intu. Pantag sia sa dikena akida, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka manga sapak-sapak. Ngin i pedtalun a manga sapak-sapak, tig a basa Arab a manga masail far'iyah. Nia den ba i manga kapedsambayangan nia, katawan tanu a lima waktu. Na aden antu na, aden sia maya pakatanug i kambismillah, di pakatanug i kambismillah, aden upama na maya ipun i lima nin sa uman kuana, endu san a manga pebban a manga bitiala nan, na aden bun san ba da bun pamagayuni ugaid a manga branch bu i nan. Manga branch bu i nan. Na maya man i kagina malendu a pembitialan nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, sia tanu nabawang sa ya gamut a nia ba, pedtalun ba nia, kakineg tanu sa maya di kambibidaya, na upama ku kagina endu tanu, ya tanu kapangag sa nia, endu tanu kagamutan sa upama nu tangkis, udi na upama nu bulung, na bulungan tanu i ngin nggulan tanu. Sekitanu manga Muslim. Ngin i ulan tanu kagina maya niya su kadakel kakineg. Na maitu ba liu santu ya. Na abit i Ustadz Salamat antu a. Seta, maya bun ba inisugu sa lekitanu, maya imbalingan sa Quran endu hadis, na maya aden antu dikena langun na taw. Na upama na kagaga nin intu. Ka antu sekitanu da ta makapangagi. Na maya i. Sia tanu na bong sa bitiala nia, linabit u manga ulama i sipat. Sipat u taw antu a migkataw, kuayan sa entu ba upama dikena ta ipamayagi dan entu ba i di ta pedsumpaten. Dikena sa di pamakikinegen su manga kaped, pamakikinegen bun u pedsipatan. Na nia, na dikena tanu kapembitiala i aden ipembaba, ugaid a apia entain a taw, na maya bun ba bitiala na agama Islam. Na isita na kuana, ya nengka makua ka, upama na katimbukan ka sa tidtu-tidtu tu, su dait antu upama na dait a pegkuayan na nia. Ikaisa, aden nia manga sipat u taw a ilen tanu ka, amaingka mailay tanu i nia ba sa kanu taw a migkataw. Upama na dait a nia ba, upama na kuan tanu, ikaisa. Na tig nin a, nia ba i pidtalu nia sia sa kitab a tig nin, al-alimur rabbani. Ya nin mana su sipat u migkataw a tidtu-tidtu a taw, upama na migkataw sa ya nin mana tidtu a penggalebeken nin. Tidtu i penggulalan nin su nasabutan nin antu. Na entu ba i kinadtalu su alimur rabbani. Upama na tidtu ba, upama apia endaw, upama na ukiten, na basta tidtu-tidtu na ulama, ha? Kapenggalebek nin, kapenggulalan nin sa kanu kuan na kasabut nin san, ikaisa. Na tig nin, salamatul aqidati wal manhaj. Ya nin mana na kuana, su lekanin a akida na sahih. Sahih akida. Ya nin mana na akida nu ahli sunnah wal jamaah. Kagina maitu masa bitiala ku antu nia ba agama Islam a nia, labi-labi su akida. Na umengka tuntulun, kagina nia na kapamagata-ata. Na amengka lu kuan, ka entu ba i kude ka lu pegkuan sa kanu akida nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin. Na endu su manga namangunut kanu manga sahabat, ya nin mana su manga taw antu a nakatundug sa kanilan. Endu su nakatundug kanu nakatundug kanu manga, na entu ba, telu timan antu kinadtundug-tundug a timpu, na nia ba su pinamadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadis nin a tig nin, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Na bitiala ku bun sa kanu ngin su ped antu a nauna na topic a salafiyah. Ya nin mana, ya tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinakamapia sa langun i kinapagagama nin endu kinakapet nin sa agama na su timpu ku, a peguluba su manga sahabat nin. Enggu malipusi entu ba na su timpu nu entain ngin i nakatundug sa kanilan. Ulian antu na entain ngin i nakatundug sa kanilan. Taman sa kaguba a dunia. Na ya gamut na pedtuntun-tuntun. Kay di entu kuana, upama ka aden naumbalan nu na matuntul bun sa mabistu, mabistu. Ka katawan nengka benal, amengka we nia, na su manga taw antu upama na namangagi sa tidtu-tidtu i upama na matulun. Na ugaid na sekitanu, su pamakikineg, su pangagi, na nia den ba pagan-paganay i sipatan nin, ka katawan nengka bun man, magedam nengka bun. Ngin i kagedam nengka, nia nengka katawan na makineg ka bun ka makamana-mana makapagkumpara nengka su manga taw antu upama na pakikinegan nengka. Na tamupan ka makambidaya, na entu ba i kemukum. Entu ba i kemukum, na katawan nengka bun. Apia ini a di pan kuana me, panun i kataw ku, na katawan nu bun. Katawan bun, na entu ba i pagan-paganay antu, ya nin inarab na salamatul aqidati wal manhaj. Ya nin Maguindanaon, na lepas i akida nin, ka akida a nakasugat sa ya ba nia akida nakasugat sa su aqidatu salafi salih. Kagina entu, enduken ka nakasugat? Na kagina entu den ba ka ya napunan na agama nia, agama Islam a nia, a sia nakanggulalan sa Quran endu hadis, entain ngin i nakapananggit lun? Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entain ngin na tagapeda nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Su manga sahabat nin. Na malegen mapunas ka aden nakasulat intu ukit ian antu. Na su langun-langun nu makabagu sa kanu ulian nilan, na da problema, amengka entu ba i inuntul nin. Inuntul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iganat sa akida. Nakatusan bun ka amengka da nin untula ba entu, na apia ngin pan na kasabutan bun. Kasabutan bun. Na upama ka di kasabutan u taw antu a dikena sekanin nangagi, na patabang ka, sa lu ka sa kanu ulama antu pegkuan ka. Pegkuan ka sa kanu ilmu. Pegkuan ka sa kanu ilmu. Na entu ba, ngin i paganay antu, ka importante ba ini, upama na, upama ka di nu pedsulat sa nia ba ka pembitialan tanu, isulat nu sa, upama ka ma-review nu ini a video tanu nia na isulat nu. Sa entu ba i paganay sipat nin, sa upama na kabedtu lun sa Maguindanao na lepas su akida nin. Lepas, ya nin maana na limpio. Ka ngin i lepas a akida, akida nu Ahli Sunnah wal Jamaah, aqidatu salafi salih, entain i salafus salih, manga taw a nangauna. Na ngin a akida nilan, da kasirik sa Allahu Ta'ala. Ngin pan i ped a akida nilan? Na ilay ka ngintu sa akida nilan na kalipungetan nilan si Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, atawa ka entu ba i tidtu-tidtu a manga taw, upama na tidtu-tidtu na nanggidsan tu ba a akida. Ka amaingka aden mengka atawa ya nin akida na tig nin, si Abu Bakar ba endu si Umar endu si Uthman na namba manga mawag. Ka ya bu mapia si Ali. Na mabistu nengka ba antu sa taw antu sa kabias i akida nin. Kagina ya bun ba antu na nanggid sa tidtu-tidtu a akida a ustu na su Nabi Muhammad, na ya nin pinakamasiken, timbang upama na makatundug sa lekanin, na dikena uman Nabi, upama sia sa kapia, na su Abu Bakar. Entu ba i pinakamapia sa langun na upama na sahabat. Na amaingka matun ka mangenggat sa tig nengka namba manga mawag ba i namba manga taw. Na nia nin maana na mabistu ba antu sa ingati ka entu ba. Na ngin i paganay antu, limpio, salamatul aqida, lepas i akida nin ka limpio akida nin. Wal manhaj, endu lekanin a inukitan, lekanin a kurikulum. Sa ya maitu, nia ba i seged a kuana na, bi an yakuna shadidal ittiba', tidtu-tidtu a munut, li hadyi rasulina, sa kanu ukit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su untun nin su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upama ka pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nia ba, nia den ba, na da gaid question nin. Kagina ya nin antu pegkapetan, na entu i kinadtalu antu sa imbalingan su endaw i di pamagayun na endu sa kanu Quran endu hadis. Na upama ka pidtalu nu Nabi Muhammad, wa kullu bid'atin dalalah, langun nu bid'ah na dalalah, na ibetad nengka sa di ka pungig ka masa kanu ka tig nengka dikena langun na makabagu na bid'ah ka ngin pan i manga traka nia. Na ibetad nengka sa di ka pungig ka masa kanu na u ka embalingan sa ngin i pinggalebek nu Nabi Muhammad, ngintu pinggalebek nin, kinajelas sa kanu kinambata sa lekanin, ngintu pinggalebek nu manga sahabat. Aden minggalebek kanu manga sahabat, ngintu na labit sa Quran endu hadis, na entu ba i pedtalun antu a taw a shadidul ittiba'. Tidtu-tidtu i kaunut nin. Di nin bentu palawanan sa entain a kadtalu, entain san a midtalu. Maitu ba. Na nia ba, na ped ba nia ba sipat, na pedtalun a kapagkuwa sa kapagunut. Sa nia ba i bitiala tanu na entain ba i kuwan i kadtalu nin. Dikena nia upama na ya ka pedtalu sa nia na upama saki. Na ibetad nengka sa maya, kagina maya, sia ku nangagi sa Saudi upama. Na ya ku tangga sa kapedtalu ku sa nia, langun na nangagi sa Saudi maya unutin nu, di, apia entain a pedsipatan. Dala, apia endaw nangagi, apia entain a ulama pedsipatan. Ka da i nia upama na kunsi nin, dikena pedtatampil nia. Ka amaingka ya nin maana na sakabias i akida nin, o na apia entain. Apia si ama nengka pan. Apia si ina nengka pan. Apia entain pan san. Apia nakapila pulu gun i upama na kinapamandu nin sa leka. Langun na ilmu nengka antu, u nengka natawan sa lekanin, ugaid na ulian antu na bistu nengka i dikena besen ka, dikena kuwan i akida nin ka da makaustu sa kanu akida a inipangenggat nu Nabi Muhammad endu su manga sahabat nin, endu taman kanu namangunut kanu ukit nilan. Na di ka pembilibi, ka di ka makasugat. Di ka makasugat, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na maya ba. Mapantag i pedtalun a kapegkapet sa agama-agama Islam. Na nia ba. Ina kami tu ngin antu, kagina endu tanu kakuwa bun i kuwana. Ngin antu, lepas, limpio, matilak i akida nin endu lekanin a manhaj. Sa ya nin ukit, upama sipatan na tidtu-tidtu i kaunut nin sa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu tidtu-tidtu i kakuwa nin sa kanu inukitan nu manga salafus salih. Manga salafus salih. Upama ka linabit, nalabit sia sa kanu akida, i maitu ba sa pedtalun sa kanu upama kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala. Na ya nin maana na langun na shirk. Na da nin nandikan pembitiala sa tig nengka panun san i kuwana. Panun san i maya. Na ngin pan. Ikadua, na apegkuwayan, sipat a taw a migkataw, atawa alim, atawa kapebeg sa pangitaban a agama Islam, nia ba i saligi ka, upama na nia ba i ilabin ka, sa liu santu i, upama na mapia i akida nin, mapia i lekanin a ukit ka nakasugat a ba na sa nia ba na kapaganadan a taw i nia, katawan nu bun, mabistu nu ipangingidsan upama. Na uway su kapangingidsan na ingati nu man ka amengka ya nu kedsan i sakabias bun a kuwana. Ikadua, na salamatu sadr li ikhwanihi wa kathratil wafa wa du'a li salafil ummah. Na tembu pan ka menu i pusung nin na mapia, ka da gaid di nin pamelibaken i manga tagapeda nin, ka upama ilen ka masu, magedam ka uman i taw ba na magungay ba na. Magedam ka. Labi su taw a migkataw. Na tembu pan ka menu ki maitu ba i manga antangan nin. Na mana pusung nin na malimpio ba na sa kanu manga suled nin a manga ulama. Ha? Apia endaw ulama, apia pan ya nin kani, apia su di nin ipagayun sa ukit, na magedam ka sa lekanin i masu di nin ibaba, na endu mana rispituan nin bun. Ugaid a di nin bun, kena nin ya nin kaprispitu i upama na unutan nin i ukit nin antu. Uway, kagina malegem bu i maiba sa bitiala ku, pakambidaya i manusia. Makambidaya. Ulama sa di kena ulama makambidaya ka nan ba i tabiat nin. Ugaid a ya nin gamut na gamutan sa imbalingan lu sa kanu Quran endu hadis. Na amaingka maitu ba i ukit nin, taman sa mapagungayan nin pan su entu ba a manga tagapedan nin, na endu makanduan nin pan, na entu ba na tidtu-tidtu ba entu a sipat a ya nin mana na alim ba entu, ya nin mapakay upama na ped a kuayan. Panun antu, limpiu i pusung nin. Kuana, upama na ya nin katimbang na da sakit a ginawa nin sa kaped nin. Di, kasipatan mun i nia. Kagina apia ngin pan na mailay nengka bun, magedam nengka bun, makineg nengka bun, na di sekanin, upama su manga tagapedan nin na di nin mapamalabit, na endu di nin mapanilatila, ugaid a amaingka mailay nengka sa kanu migkataw, ya aden antu a, endaw i kambitiala nengka lun na ya nin bitiala tigin si kuana ba na nan i manga taw upama kapakatad nin. Nan i manga taw kuana, ya nin mana entu ba na kasipatan ba entu. Kagina galebek bu antu a maitu, di mapia entu. Pantag sa di kapamagayun na dikena entu problema. Ya problema na amaingka di manuntu su uman i isa. Ya problema na amaingka di nengka sipatan mambu su kamal nin antu kagina da makapagayun. Na sipati ka ka apia ngin pan na ya kurek san na satiman anan. Ilay nu ba? Na maya den ba sa saguna ba nia ampun bu a isa i kanu endaw tanu di kalipatan. Aden ba nia na makabagu a pimbidaya nin i maya kapenggreet sa kap-Christmas. Upama 25 anan maya. Amaingka greeten nengka kun su manga Kristiano a penggalebek sa namba 25 anan. Ya katawan, maya nakineg ku. Na da kun problema ka kapakay bun. Kapakay bun kun. Na aden menem nakineg ku a ulama midtalu sa tigin di kapakay nan. Ka ya bu kapakay na ka-greet sa kanilan sa liu san anan. Amaingka su Kristiano ka pakaten ka nakapurmut sa galebek. Ha? U di na aden antu a mimbata, aden wata nin, nakakua sa pagedan, endaw den san, na kapakay, kagina dikena entu kuana, ka 25 anan, ya nin pedsiasaya san na su Isa a Kadnan nu Allahu Taala, atawa ka wata nu Allahu Taala. Na umengka ilen ka sa Quran, aden manga dalil nin. Apia pa ya nin kani da nin bantangi, ka di nengka man matun i dalil nin sa tigin di nu penggreet. Ugaid a ya manga dalil na tidtu-tidtu a, aden pan san sa Suratu Maryam na, takadus samawatu wal ardu yatafattarna. U dikena bu tigin kuana, pigkesan tigin na mbetu. Maupak su manga upama na palaw nu su lupa sabap sa lipunget u Allahu Taala sa galebek iyan ba antu a, ya niyan pedtalun na su Allahu Taala na sekanin i Kadnan atawa ka wata nu Allahu Taala. Na upama ka usalan ka sa akal, na endaw ka lu makatampil sa ulama antu a midtalu sa tigin kapakay bun, atawa ka lu sa midtalu antu sa di kapakay. Na apia di ta pan ilen i dalil, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na pagan-pagali nu sipati nu ka bagu ba i namba san sa inged tanu. Bagu ka da pembitiala lun sa kanu unan antu sa ya nin mana apia greeten nengka i manga Kristiano sa namba 25 anan. Na saya taman bu amengka ngintu ka endaw ipebawang su itungan sa penggreeten i manga taw antu, ya nin antu ka dikena ya nin kapedsiasaya san, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa namba magabi i ya nin mana su Isa na Kadnan niyan, dikena. Sabutan ba niya ba, ka ya niyan ba nan pedsiasayan na su Isa na entu ba i Kadnan. Ilay nu ba? Atawa ka wata nu Allahu Taala. Na tidtu-tidtu i kalipunget u Allahu Taala, lam yalid wa lam yulad. Na ngin i nengka lun, pedsalta ka lu penggreet? Amin mambu ka maya ba i kambitiala. Ugaid apia maitu mun, na sabap sa kanu entu i bitiala nu entu a ulama, atawa ka entain a migkataw na entu su lekanin na upama na kinabatia. Na entu ba i gamut nin, na panuntun a ebpipia, batian a ebpipia, ha? Batian a ebpipia, ugaid a upama ka su manga abung a taw, na lu ka den mun sa ngin a kapagasil, manga pagali ku manga Bangsamoro, ngin i kapagasil sa penggreeten ka silan sa kanu entu ba a magabi, kasabutan nu i kapagasil, ngin i kapantiali lun. Amengka ya tindeg lun i maya kagina basi upama na makua silan sa kaludep sa upama na agama Islam, dikena nan i pakapaludep sa kanilan sa agama Islam, ka kapandawa sa kanilan sa dikena na ukit ta. Kagina papabayanen tanu iyan san, upama ipendakunas tanu iyan kanu agama ta. Na aden pan antu na makaludep ka sa kalipungetan kanu Allahu Taala kanu entu ba ka enduken ka pedsiasayan i manga taw antu, ya niyan man antu pedsiasayan na pambabalinganan ku na su Isa kun na Kadnan atawa ka wata nu Allahu Taala. Ilay nu ba? Na kagina ka maitu, na entu ba manga upama nin niya, ya nin mana na ikadua, na limpiu su pusung u taw. Limpiu su pusung u entu ba main ka ulama. Di nin mapamayabit su manga tagapedan nin, mapia i ungaya nin. Sa dikena entu upama na makamana-mana aden teknik nin, ka entu den ba i sipat nin. Kagina ya mawag man mu antu a nakineg ku a pegkuwa bu sa kuana, ka tigin dua ku niyan kasaligan, di. Na ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, a sipat u migkataw antu, na tamupan ka amaika nengka sa lekanin al-ihtimamu bil masadiril asilah asy-syar'iyyah, wa huwa al-Qur'an was sunnah, tamupan ka amaika nengka kanu migkataw. Migkataw. Alim ba antu, kuana, ya nin tidtu-tidtu a pakaselan na amaika matundan su galebekan antu sa aden dalil nin sa Qur'an endu hadis. Ka entu ba i unan nin, mana masela ba sa ginawa nin, na sia ka den ba, upama na, kuana, ped ba nia ba, ya nin mana na pedsipatan sa ya nin mana kuwayan sa ilmu. Ped a alim a kuwayan sa ilmu kagina nia den ba i tidtu-tidtu a pinakamasela a pembalinganan sa langun a galebek ba nia sa, nia ba sa manga galebekan amaika su Qur'an endu hadis. Na tembu antu, ilay nu sa kinambitiala na matuwa antu, si Ustadz Salamat. Ka ilay nu ka ya pagan-paganay. Nia ba i mana na pedtalun ku ba na ngin a pagan-paganay na bitiala nin sa kanu kinambitiala nin sa maya, nia ba i pambibidaya nin a kapamaulid, na tig nin batian i Qur'an anan. Gemanat sa Fatiha taman sa, upama na, Qul a'udzu birabbin nas. Na ulian antu ya nin inisukli, na tig nin su manga hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilen tig nin. Langun nu klasi nu hadis, kagina manga hadis a nia aden manga embalangan nin. Sa kanu manga pagali ku manga bangsa maya, Sahih Bukhari, kani Muslim, Tirmizi, aden manga embalangan nin. Tamupan tig nin ka di matunu ba na, ya nin mana na panun pan antu tig nin mambu i kuana. Na ilay nu ba, ya nin mana, amaika su migkataw ka makagelida. Makagelida. Ka ya katatapan na amaika makineg ka na sia mangua sa manga akal. Sia mangua sa manga bitiala antu, ay, pan manga politika nin, manga pendalilin. Na ikuana nin su Qur'an endu hadis. Na sipati ka ba entu. Sipati ka ba entu a migkataw. Ka aden pan antu, tabia ka antu, ya nin antu pakapayag ka kagina kana manga datur nin antu. Ibtana datur nin antu, kapegesa datu. Atawa ka kapegesa upama nu dalepa nin. Kagina madakel bun a kanggula, upama na su kagilekan sa mabilangulu kanu dalepa nin, endu pakapadtalu sekanin sa endaw i kiug upama na gubirnu antu na nambatadan nin. Aden kanggula nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Sabap lu na pangilay sa ukit a di nin ba antu ipayag su tidtu-tidtu a bitiala nu agama sa sia ba sa tidtu a nia kapital nin a pegkuwayan nin ya nin mana su Qur'an endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na dikena man ya nin mana i langun na kuana sia bu makua. Ugaid na ped a pedsipatan ba nia ba. Ngin i ikatelu a nia, ya nin mana amaika pakaselan nin, pagalagan nin gaid su Qur'an, sa entu ba i kuana nin upama na langun nu bitiala nia, entu ba i upama na i dalil nin, endu su manga hadis. Sa taman bu entu ba katun kanu Qur'an, ka entu ba i pakaselan nin a ba di mangumbal sa bitiala sa tig nin su manga ulama a kuana na maya i kanilan. Apia pan ya nin kani pakagwalayan i Qur'an, u bun ba entu ba i upama na ipukus nin a ba na ped ba nia ba pedsipatan. Bitiala nu manga salafus salih, bitiala nu manga ulama minatad sa nia ba, upama na bitiala ba nia. Na ngin nia ba, nia ba i ikatelu a sipat u alim a pegkuwayan, na pakaselan nin sa ginawa, sia sa kanu manga bitiala nin, kakua nin kanu dalil u pembitiala nin antu na Qur'an endu hadis. Na sia taman bu, na liu santu, na kinapaham u manga taw na nangauna. Kagina nia ba, kapegkua ba nia sia sa Qur'an, sa kapegkasabut sa kanu mana nin, endu su kapapagukit lun, maitu bun i hadis, na da di kapakay a ya bun tidtu-tidtu a pegkuwayan sa kinasabut lun, na ya bun ipegkapit sa kanu kinasabut u nangauna-una a manga taw. Ya nin pagan-paganay su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panun san i kinapayag lun sia kanu hadis nin. Ka da den a hadis a nia na nasagabi nin bun i Qur'an anan. Na upama ka di katun na sia sa kanu manga ulama a nangauna a manga salafus salih, kagina silan den i di den silan magaga sa kanu kinapaham sa kanu agama Islam, kagina nakineg ilan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu sa kanu nia nin nakineg ilan, nailay nilan su Nabi Muhammad, nakapaguyagan ilan. Na entu ba, ya nin mana, mbalingan antu pon. Na amaika su taw antu a migkataw ka ya nin kamagedam lun na tidtu-tidtu a masela sa lekanin i ya nin upama na tindegen a benal sa kanu kapamayag nin sa kukuman na Qur'an, ka di nin palawanan, maitu bun i hadis, na serta na upama na kasipatan atawa ka katawan sa ya nin pegkuwan sa kanu kinapaham u manga taw a nangauna, kagina ngin i nin kunu ya nakapaham lun. Kagina Qur'an bun i pendalil nin. Nia ba ped a nia kuana upama sa manga Muslim, aden manga Muslim a maya, Qur'an bun endu hadis bun, ya nin kapabayagan kuana, ka nia na kinapaham. Ka nia na kinapaham. Na di bun man maitu upama maparu, tig a Maranao. Na misid tanu ba na ikapat, na tig nin, dhuhuru atharil ilm. Na maya kanu, nia ba ikapat, maya kanu taw antu a migkataw i pebadsa su kinasabut nin. Ngin a pedtalun a pebadsa? Ya nin mana na mislul khashyah. Maya tidtu-tidtu a inggulalan nin su kasabut nin. Kagina ped ba nia pedsipatan kanu kapegkua sa kanu ilmu kanu taw. Na entu a maya nengka su taw antu a mategas i kambitiala nin. Mategas i kambitiala nin. Sa mana migkataw, mategas i kapangusiat. Endaw san, ugaid a ilay ka ka su galebek nin na kanan pan antu, tabia ka di katawan u di panagak sa sambayang. Di katawan u da manggalebek nin na upama na pakakuana, pakasibay. Ka aden i nia. Na tanudi nu a Kadenan antu, mangin nengka pembitialan i Ustadz Muslim na makapitena i namba, dikena makapitena i manga pagali ku, manga Bangsamoro, kagina ya bi pan sa saguna ba nia ka nia bun, nengkabatia bun nia sa social media nia pembitialan ku ba nia, langun na nia ba. Sa tana ilmu i nia, da pedsugaten tanu ku bagu pedtaun ku si kuana. Ugaid a ya tanu pedtaun nia, gini ri kapembitiala tanu sa aden migkataw maya ba. Taman sa inipeg u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pan i usa gay a mauli sia kanu mana nu hadis, na aden matun ka tig nin a mama a nakabudsay i tinay nin, mandidibet i tinay nin ba antu sa mana tig nin su kapendidibet u kuana, binatang a pelulis sa tebu. Dikena ba su manga ukit a nangunad na binatang kun ba nan, na pedtundanan nin i pegkuan antu sa tebu, kapendidibeten nin. Na menu manga taw ba entu a taw, ha? Apia pa ya nin kani hadisan i di katawan ngin a martabat nin, ha? Ngin a bagel nin. Ugaid a nambitiala i nia. Na menu manga taw entu ba a taw, na kedsan nian kagina inay nian mena, nia ba su pangusiat sa lekitanu sa dunia. Sa ya nin ipangusiat na pedsugun tanu nin sa mapia, pedsapan tanu nin sa marata. Na tig ian, "Ma laka ya fulan, ngin ka nakaguma nengka? Ngin ka nakaguma nengka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf? Dikena ba seka i pedsugu sa lekami sa mapia sa lu pan sa dunia? Wa tanhana anil munkar, pedsapan kami nengka sa mawag." Tig nin, "Uway, pedsugun ku sekanu sa mapia, uway dikena ku penggalebeken. Pedsapan ku sekanu sa mawag, saki bun i penggalebek kun." Nia ba i mana na, ya nin mana ped a pedsipatan sa kanu migkataw antu a pegkuayan ta sa ilmu, na amaika ya nin katimbelan nin na amaika i migkataw a tidtu-tidtu i kapenggulalan nin kanu kataw nin, kapebadsalu sa lekanin su pedtalun a gilek sa Allahu Ta'ala. Na ya ku nesa nia ba su sa laki bu mismo, na su entu ba i matua antu na tidtu-tidtu sia sa kapagagama. Si Ustadz Salamat Hashim, di kapedtiap, ka entain a da makailay, dikena nin pakasubla kapedtalu ku na nia. Ka tidtu-tidtu i upama na kakamal nin sa bitiala sa Quran endu hadis, endu tidtu-tidtu i langun na sunat. Sia sa upama na kapepuasa, gay na Isnin, gay na Khamis, ayyamul bid, langun na da pedsagad. Na uman mapita, na sakoras i kapembatia nin sa Quran sa uman gid. Entu ba i uyag-uyag nin. Tidtu-tidtu. Na ya nu nikanga, da kinadsambayang antu a taw a nia ku a dikena pedsiwak. Na san sa lekitanu a mailegen i siwak san, endu da bun gid penggulaw, kagina sunat ba namba. Ya nin mana entu a taw, na apia su manga Arab na nakambilib silan. Ka nia ba i ped a pedsukulan tanu sa lekitanu a manga Bangsamoro. Na su taw a nadsabapan, endu su taman kanu manga tagapadan, ugaid a amaika sia sa ulama. Madakel i manga ulama bun a nadsabapan, ugaid a ped i lukes tanu antu a minuyag, na nu napatidtu sa tidtu-tidtu a kurikulum, tidtu-tidtu a kinasugat a kapagagama na Bangsamoro nia. Entu ba i lukes tanu antu si Ustadz Salamat Hashim, Allah yarhamu. Nakakineg tanu i manga bitiala nia, upama na pakabepat pon, a na makatabu i na bitiala. Ka su da makailay na nia ba i pedtalun ku sa lekanu tidtu-tidtu. Sia sa kapangabung sa upama na magidsan bun i kapayag sa Islam. Endu entu ba i katimbelan nin a da gid pagidsan nin. Na entu ba, na nia ba. Ngin i kapatan nia, amaika kanu taw antu a migkataw a pegkuayan ka sa kanu ilmu i tidtu-tidtu upama na magilek sekanin sa Allahu Ta'ala. Pakanggulalan nin su tidtu a pembitialan nin, na endu su ipebpayag nin. Na ikalima, na kuana, su migkataw antu a taw, na ya nin mana kagina tig u manga ulama. Enduken tig nin ka importante maitu ba i taw antu a amaika sa kani padsa nu kinagkataw antu sa ya nin mana pakanggulalan endu kanggalebek nin, kagina tig u manga ulama sinalatan nin na tig nin su kagkataw tig nin na da galebek kun. Kapana na kagkataw bu ka da implementation. Na mana bun tig nin kayu tig nin na matag pegkasayag i lawas nin, udi na mapia i palas nin na da unga nin. Na mamba i upama na taw na upama ka su taw a migkataw, na lu ba ka pinalay, endan tan ka aden bun makangguna, endu mapia bun. Ugaid a ya katatapan na makapangandam ta bun sa aden antu a su ipamayag nin kagina dikena nin bun penggalebeken, upama malu ba sa kani implementation, kapenggalebeken i ipebpayag antu a aden antu a, tabia ka, upama na aden ba pedsipatan lun, aden ba pedsipatan lun. Na ikanem manga pagali ku manga Bangsamoro a sipat u taw antu a migkataw a ya nin mana dait a ba na upama na kuayan, pakikinegen i kanilan bitiala sa dikena di pakikinegen su manga kaped. Ugaid a nia ba i tidtu-tidtu nia a ya nin mana, lu sa kinadtalu antu sa tig nin fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, sipati nu su pegkuayan nu sa ilmu na nia ba. Na nia ba i ped a ipedsipat lun. Na tig nin amaika al-iltizamu bil madhhar bis sunnah wa ri'ayati adabi syar'iyyah, amaika tig nin ka amaika su taw antu a sia sa kanu palas-palas nin, sia kanu kanilan gulay-gulay nin, Na ya nengka mailay su iganat kanu kambabalegkas, na endu sia sa kanu manga style na pakaunut sa kanu sunnah. Sunnah tu upama na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakaunut sia sa kanu kambabalegkas a inibetad u agama Islam, endu su manga adat, upama na sia sa kanu agama Islam, upama ka aden antu ibetad tanu sa adat, apia bun di kena bun adat, na ugaid a kasipatan i kakan nin. Na di semungit sa biwang. Di semungit sa biwang. Endu pan san manga kaped a kuana. Upama ka ilen nengka na aden bun pimbitiala nu agama Islam, upama na kuana. Ibetad nengka sa adat intu i di kapedsungit sa biwang. Su ped a manga ulama atawa ka kuana, apia hadis nu Nabi Muhammad sa pidtalu i tig nin, da ka tig nin pegkan sa kuana, ya nengka ipedsungit a biwang. Kagina tig nin, kan ka na kawanan isungit kagina su setan tig nin ya nin ipedsungit kanu kapegkan nia biwang. Na naingan ka setan, na su ped a manga ulama tig nin haram i namba. Na pesegen tanu bun a ikapitu a sipat nin, su taw antu a dait a pegkuan sa kanu ilmu na tamupan ka mailay nengka sa lekanin su magilmu sa steady, ya nin mana na su kapagilmu nin na dikena pedten. Upama na dala i kupi. Dala i kupi, kasipatan nengka bun. Kasipatan nengka bun, dala i kupi. Kagina amengka ya migkatel i linikupan, na ngin i kailan lun? Di makatayas i upama na kambitiala nin. Na pedsipatan. Na ngin pan, wal wara' indal futya, wa an yakuna ala ikhwanihi la, wa an yakuna ala, upama na, lisanihi la adri. Su entu ba migkataw, na amengka mailay nengka sia kanu kapamayag nin kanu agama Islam na aden sa lekanin i kapangabung. Mangabung a benal, maya ba i manga sipat u manga taw a nangauna. Na amengka kaidsan silan na kuana, edsendat silan, tig nin di aku, ilun ka kani kuana. Si kuana tig nin, kuana, ilun ka idsa. Mana dikena mana sekita, tabia makasapulu tabia, udi entain a Muslim, entain a migkataw, da makagensik, ka jawaban nin, sumpatan nin, sumpatan nin. Na entu ba na delikado ba entu. Na amengka tig nengka mailay nengka su maitu ba sipat u taw, inunta bu ilay nengka tidtu-tidtu a migkataw, sa maitu ba sa dikena entu, kuana ka ya nin mana na steady bun magilmu, na salta na lu sa lekanin su sipat antu kapangabung sia sa kanu upama na kaingat sa kanu aden antu makatibu su taw, na endu salta na manggubasa nin i upama tig nin di ku katawan i nan. Kagina tamupan ka mailay nengka i langun na katawan nin den, ha? Langun na katawan nin, na tapan ka aden bun maya ba taw ka dikena man mambu, ya nin mana i kuana ka, na matun ka tidtu-tidtu ba i kinagkatawan nin, ugaid pedsipatan. Tamu antu pedsipatan, upama ka da den a benal ka langun na kuana nin na pedsipati ka. Na ngin pan i ped, na ikawalu, as-sana'ut tayyib ala ikhwanihi minal ulama wa adamu tatabbu'i atharatihim. Na tamupan ka, ya nin mana na, ya nengka makineg a bitiala nin na mapia su manga lusud nin sa tian a manga ulama, maitu bun su di nin ya tugituken, ha? Di nin ya tugituken su manga tilan nu manga kaped nin a manga ulama. Ka apia panangalimban bun su manga kaped nin a manga ulama, endu aden antu di makapagayun. Na di nin embitialan sa ya nin mana manga da nantek u manga kuan antu, da manga ilmu nin, ipamaba nin silan, di. Di nin ipamaba kagina rispitu nin sa migkakataw bun, endu entu i kanilan a kinailay. Ugaid na entu ba, ngin i pegkuan sia, na tamupan ka makineg ka maya ba sipat nin a ulama na ya nin mana na ped ba nia ba, ya nin mana ikuyug nengka sa kueka, sa ya nin mana na di nengka makineg sa lekanin, pembalinganan ku a, i upama na mawag i bitiala nin kanu manga tagapedan nin a manga ulama. Ka mapia, apia su di nin pan pakapagayun sa kanu kapebeg kanu pangitaban nu agama Islam. Na nia ba i ikawalu a sipat u alim antu a pidtalu nu manga ulama, manga taw a nangauna, manga salafus salihin, nia ba i kuayan sa kanu kuayan nu taw, pakikinegan nu taw sa kanu manga ilmu a pedtuntuten nin. Na ngin i ikasiaw, na tamupan ka masipat nengka sa kanu entu ba a taw a migkataw i tidtu-tidtu masela sa lekanin i kapeg nin kanu agama Islam, na endu kapamandu nin kanu manga taw. Masipat nengka i maya ba i sipat nin. Upama na masela benal sa ginawa nin su kapeg, kapamandu, katablig sa kanu agama Islam, na endu kapamandu kanu manga taw, ka masu upama na malidu i ginawa nin. Na endu upama na mana kasayangan sa lekanin endu mapagitung i engged i panun i katuntay nu manga taw, na tamupan ka mailay nengka i maya ba migkataw, na ped ba nia sa sipat u pidtalu nu manga ulama, sa lu ba nakanggula sa kinadtalu ni Ibnu Sirin antu, tig nin, inna hadzal ilm, namba ilmu, na ilay nu i kakuayan lun ka agama nu, na sipati nu i kakuayan lun, na tamupan ka mailay nengka i maya ba sipat u taw a migkataw. Maya ba sipat u taw a pamandu sa kanu agama Islam i tidtu-tidtu matiakap endu pamikilan nin a benal i kapasampay nin kanu agama Islam, na endu su kapatuntay nin kanu manga taw na sipat ba nia ba nu manga ulama, manga mapia. Na nia ba, ya ped a nia sia ba, ya ki nia upama na nasabutan. Endu dikena nasabutan bun ka madakel bun i aden bun, alhamdulillah. Na su pegkania na upama na nakapagilay aku endu nambisita ku, na mana su Sheikh bin Baz. Sheikh bin Baz na nakadua ku nambisita. Maitu bun si Muhammad Salih Uthaymin, Allah yarhamu. Na tidtu-tidtu ka entu ba i manga taw, si Sheikh Uthaymin antu, Allah yarhamu, na ya nu nikang, na enggu su na-hospital, ka entu ba i sakit a inidalu nin, sakit imantu, entu ba i inipatay nin sia sa Jeddah. Na ya nu nikang enggu su kuana kagina di pakambangun, enggu su pakambangun, na entu pun i sakit nin antu, na tig nin ilu aku nu tig nin sa Masjidil Haram. Ilu aku nu sa Masjidil Haram kagina pamandu lu ba. Sa uman ged i timbang ilu sa Masjidil Haram antu. Ilu nu tig nin ka pamandu aku. Na ya nu nikang a sinapuat bu. Sinapuat bu, pamandu bun. Na nia ba a manga ulama, si Sheikh bin Baz antu, pamandu sa ulian na asar, ulian na magrib na mamandu, ulian na isa maitu bun. Entu ba su manga taw a tidtu-tidtu. Na su kinambisita nin kani Muhammad Salih Uthaymin. Ha? Na ya nu nikang su kapegkan nami, na 20, da paka, da su tilipun, na di katemped. Na pegkan sa mana eka. Na embala-bala i kaganatan antu ya pagidsan antu ka taman sa Europe, embaba sia sa dunia nia. Na da natanudan ku upama na getas su kapedsiling u tilipun. Na i kabetad nin lun, na endu manem i pedsilingan nan. Taman sa kinapasad keman. Na entu ba. Na ya nin mana upama bu ka dikena masela bun sa ginawa nin su kapamandu sa agama Islam, imatay nin i tilipun antu. Imatay nin, ka apia entu sa kapegkan nin antu. Entu maya ba. Na nia ba i ped a nia manga sipat u manga ulama upama na di ta pegkuwayan, endu upama na iunan u taw sa kanu upama ka kuwayan nin. Na ngin i ika-10, na tembu pan ka maitu ka salkanin i paidu bu salkanin su dunia. Upama ya nin mana na di mabimban a dunia. Ka paidu bu. Na ya nin mana na ped maitu. Su tudtulan lun, na kinambisita ni Malik Khalid sa kani Muhammad Salih Uthaymin sia sa Qasim. Na tig nin, ya kinaudep u datu, su datu mimbisita, tig nin Sheikh, umbayan ta tig nin i walay nengka. Ka mana tig nin su labi nengka. Na ya pidtalu ni Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, Allah yarhamu, tig nin datu ka aden man tig nin pagalatan nami a walay. Napasad tig nin i pagalatan nami. Na enggu su maitu, na minuli su datu. Na tig u manga taw a nia pamakakineg, endaw bun i pedtalun a Sheikh anan a walay nin a pagalatan. Na inidsa nian, Sheikh, ngintu ka pedtalun a datu antu i umbayan i walay nengka, ya nengka pedtalun a aden pagalatan a walay. Endaw i walay nengka, tig nin su pamalebengan antu lu i. Ka lu tu ba tig nin pagalat. Ikangun. Ka peda-peda nengka bu tig nin, uway, mapia, da tig nin problema datu. Da nin pembe. Na dikena ya mana kapendunia na upama na inisapal ka asal bu di ka kagumandanan u dunia, na da problema. Na ika-11 sia nia ba i last, na su taw antu a migkataw na pakakalagen nin i kataw nin. Kagina ka maitu na ya last sia. Panun a nia i enggulan tanu a liu sa nia. Nia ba i manga sipat a upama na su taw a pamakikineg, pangagi, na nia ba i unan nin, nia ba manga sipat a migkataw. Sia ba makikineg. Sia ba upama na dikena ya nin mana, upama na makineg ka alim, tig nengka dikena ku san pakikineg sia, ka di. Ugaid nia, kanin bu, nia pageletan bu, kanu nia ba i upama na i unan nin. Ka para maka-safety sekanin. Na maya i. Ya nia sa pedtalun ku. Na maitu ba. Nia ba i manga bitiala sa agama-agama Islam a nia. Na aden upama sia sa akida. Na ya asal, na satiman bu i upama na bitiala sa akida, upama na kuana ka su akidat Ahli Sunnah wal Jamaah bu i upama na makasugat. Su salakaw na di, pantag sa nia manga branch a nia sia sa agama Islam na dikena nia upama na maka-guide sa ya nin mana aden man kataw, tig nengka pakatanugen i kambismillah nin. Udi na tig nin kapagibdas nin na maya i ka nia aden bibidayan sia ba. Udi na tig nin, taman san pan tu a kunut sa subuh. Upama. Na upama ka su taw dikena pangagi sa agama Islam, da makapangagi. Na ngin i enggulan nin sa liu sa nia mamakikineg sia? Na entu ba i enggulan u taw antu a da makapangagi. Ka di sekanin makagaga sa batian nin i dalil san sa Quran endu hadis ka ya nin napangagian na English. Na ngin i enggulan nin, na maya ba sa bitiala tanu nia. Ya pamakikinegen nin i maya ukit nin kagina endu di malibug. Endu di malibug. Upama ka pamakikinegen nin su ped a pembitiala, na maitu ba sipatan nin. Sa sia ba sekanin kemua sa guide, sa nia ba i nambitiala tanu a manga sipat a taw a upama na kuan i pakikinegen sa mapia. Na entu ba, ya nin mana midsa sekanin. Midsa sekanin. Kagina nasugutan sa midsa sekanin u makikineg sa entu ba i saligan nin, endaw i makineg nin kanu ulama antu pembitiala, sa taman bu entu ba su pedsaligan nin, na kapakay ba entu salkanin i maitu ba. Entu ba, kuana, maitu ba i ukit nin. Kagina ya pedtalun ni Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, Inangkono ka abit ku nin ya kaida, aden bun para manga ulama na tig nin, su taw tig nin na, idha kana al-insan, amaingka tig nin ka su manusia, taw tig nin babay mama, la yastati'u an yastakhrij al-hukm bi nafsihi. Na di nin tig nin kagagay, upama na kuan nin i dalil san sa Quran endu hadis sa ginawa nin ka di den makapangaji sekanin. Na ngin tig nin i ngulan nin, fama alaihi, da tig nin wajib sa lekanin an yattabi'a, na ya nin pamakikinegen na su manga taw antu a pakikinegen nin na lay mawya, entu ba, sumpat sekanin kanu manga ulama, kasaligan nin sa kanu kapagagama nin. Upama ka maitu ba, sa aden minifta, sa tig nin kapakay kapenggelit sa Kristiano nan sa timpu na nai, 25 ba, na tig nin su pan man tig nin di kapakay, na pangaji ka, sipati ka i namba bitiala. Endaw i upama ka pamikiren ka, endaw i mapia sa penggeliten ka pedsiasya antu sa su Allahu Ta'ala, su isa na su Allahu Ta'ala. Na su atawa ka wata nu Allahu Ta'ala, ipelusak nin i agama nengka. Atawa ka lu ka sa entu ya, di antu penggelit ka da bun kapagasi lun. Na sa taman bu pinakay nin muna i kalimu sa Kristiano 25. Endu kadsiasya nengka lun sa dikena lu sa 25 antu. Na saki ba. Na ilay ka su entain a kakinegan nengka lun. Na ngin pan. Kagina tig nin pidtalu nu Allahu Ta'ala sa kanu taw ba antu a maitu ba, di nin kagaga i kapaliyu nin sa, upama direct sa sekanin i pembati sa kitab, ka da makapangaji sa kuan, di nin kasabutan i maana na Qur'an. Na entu ba tig nin dait sa lekanin na midsa. Midsa, endaw midsa, endu makikineg, maya ba sa nambitiala tanu. Sia ba makikineg sekanin. Nia ba i upama na sumpatan nin. Nia ba i customer nin, upama na customer. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Entu ba i dalil sa ya maana kapakay. Idsa kanu tig u Allahu Ta'ala, sa kanu manga taw, kanu manga taw antu migkataw, amengka di kanu mataw. Na nia ba i dalil sa ya maana midsa sekanin endu makikineg sekanin. Ka di makuan sa, na sekanin i upama na magitung sa, ka di nin magaga. Su manga taw man antu a nakapangaji sa agama Islam. Ya nin maana maya den ba sa manga nangulama nia. Ka nia ba i makatundug a nia kuana. Ka aden pan lawan sia, ya sia lawan na su manga ulama a nangauna den. A namedsulat sa kitab. Ya nin maana su nangauna den salafus salih. Nan su manga kitab iran, nan su kuana. Na sa kabias intu. Ka entu ba i pegkuan nu kagaga bu. Na su manga taw antu a maitu ba sa pembalinganan ku, manga taw antu a di pakabatia siran, di nin kuana maitu ba. Sia makikineg kanu manga ulama man antu a, upama na ulama sa kanilan a pedtalun nian. Upama na maya ba sa kaleman antu a madakel a pamangusiat. Uway entu ba i kondisyon nin na ilay nin i maya ba sa pedtalun ku nia. Na pantag manem kanu pamakabatia, na mangaji. Ibetan ka maya ba sa kami nia. Na di masulut batian nami su bitiala, ka apia pan ya nin kani aden midtalu na ulama sia sa kanu nia kitab, na pangagian ku bipia. Apia pan ya nin kani, entu pinangagian ku antu na, lu ba pun intu kitab na ilayn ku ngintu pakasugat. Di aku ta'assub, di aku kuana sa ya nin maana, na ya nin maana kagina ka dikena ku nangaji santu a dalepa, na di ku pakikinegen. Entu ba i nabunan a kitab antu di, ilayn ku su endaw i sabenar-benar ustu. Ka maya ba i bitiala sia sa agama-agama Islam. Imbalingan ku intu ba kuana lu sa kanu bitiala nu Qur'an endu hadis. Di ku saligan su, ya nin maana su nangguru ku endu sa na sipatan ku bun. Maitu masa kapedsipata entu i manga taw antu a upama na dikena sekanin nangaji. Sipat bun mambu su manga taw antu a mangaji, entain i pedsipatan nin, lu manem kanu kakuan nin manem antu. Ya nin maana uman i isa na pedsipatan nin upama na kaped nin ka endaw i ustu, na entu ba i unutan. Endaw i ustu ka nia ba i manga mazhab a nia, pat kataw na langun nilan. Si Abu Hanifa, si Malik, si Shafi'i, si Ahmad bin Hanbal. Na da midtalu sa kanilan sa tig nin inipeges ilan, tig nin unuti nu i kamal kuana. Ka ya taman a pidtalu nilan tig nin namba i laki a kamal. Na ugaid tig nin amengka maya nu i nakasugat, na ayunan nin su Qur'an endu hadis, na kuan nu i namba. Itaga ku i, entu ba i kuan nu Qur'an endu hadis antu, itaga ku i mazhab kuana. Ya nin maana gagayu bu i nan, makamana-mana na kadsaban bu. Ka ya bun tidtu a final, na endaw i sabenar-benar a ustu amengka matun, na su dalil sia sa Qur'an endu hadis, endu su ped pan a manga dalil antu a pinakay na upama na agama-agama Islam. Kagina ka maitu, na uway, ikatelu na su manga taw antu tidtu-tidtu i kinagkakataw nin ka nia ba. Upama su manga ulama na tidtu-tidtu, upama na migkakatelu na benal ka taman sa tig ilan manga mujtahidin den. Ha? Na apia entu ba, na endaw silan kemua, lu bun sa kanu manga taw antu a nangauna sa kanilan, su manga kitab u manga taw antu a inisulat ilan a nangauna sa kanilan. Na apia silan, na nasugu bun silan sa sipatan nilan bun su pegkuan nilan antu. Na maya ba i bitiala sia sa pedtalun a nia, kapagilemu. Na endaw ka pendilibugan seka a taw. Sa tig ka ngin ka maya i kadakel a bitiala. Ka ya ipenggamut lun na pangaji su taw paganad. Na endu sa tanan, maya ba sa nambitiala tanu. Kagina ka maitu, na malu maindudun den, ampun bu sa nakasubaya benal, na bali, apia sia tanu ba taman ka pangaji tanu manem sa pan a nia upama na gay na Ahad endu Isnin a mauma, manga pagali ku manga Bangsamoro, sukur, Pedsukuran tanu su Allahu Ta'ala sa malinganan tanu sa kanu su nia a kapembitiala tanu, pedsukuran ku su langun nu sekanu na manga pagali ku manga pamakikineg, babay mama, endu maitu bun na pedsukuran ku su manga suled ku manga babay a pedtanding kanu United. Na ya tanu kinambitiala sa nia a topic na ped i nia bun kanu topic, kagina pagilmu tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina ka maitu, sia bu taman, wa shukran sa lekanu langun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.